Mapan aku pragian Sang Hyang Siwa Nataraja, rikalaning aku angrangsuk kunang busana Siwa kang kinaran aku déwaning pragina. Pak, Eka, enggal Eka, bapang barong Eka. Né nyimar Eka. Né nyimar Eka. Yén barong kéné Eka, ampura niki. Né baik, ampura niki, né baik, barong né. Karena ekspresi jiwa manusia yang diaplikasikan dalam sebuah bentuk karya seni. Ambil sisir niki. Ki, sisir sik-sik. Oh. Ki, sisir sik-sik. Ampun, semprot ban minyak orang aring sik. Niki sisir menék malu aba. Ya, coba-coba dong kena tiosan. Hati-hati nika kepala. Tekak beli. Kak, sering nggih, sering mikirin surat margi. Mapan aku pragian Sang Hyang Siwa Nataraja, rikalaning aku angrangsuk kunang busana Siwa kang kinaran aku déwaning pragina. Sadurung kalanturang ring parikrama kaping untat puniki jaga test drive kénten lah, maksudnya istilahnya biar lebih umum. Nggih, tunas pamargi, kénten? Antuk sandeg utawi paukudan, nika né pertama, napiké memang harus diadakan di Padang Baé atau tidak? Kénten soalnya sané dumun, titiang uning nénten wénten sandeg utawi paukudan. Pun kénten ping kalih, yéning jero pundut utawi jero solah sané nyolahang ring sétra nika kadadosang sandeg. Satu pertanyaan tiang, jero pundut sareng jero solah ring sétra nika napiké sampun siap dados sandeg utawi nénten. Duaning niki, ring daftar drika kan istilahnya ada yang meminta, saya yang, contoh, tiang ngicén nyolahang ring sétra. Nika nénten katunjuk. Kena, maksud tiang, kalau bisa, kalau memang harus diadakan sandeg, kalau bisa kita koordinasi dulu sareng panglingsir sané dumun utawi sané sampun dados juru solah. Kita meminta pertimbangan di sana, siapa yang akan ditunjuk atau siapa yang wenang. Patut sekadi atur Jero Komang, bisa kelawan dadi jangkep dados patut, gitu. Patut bisa ngigel mengucapkan bisa patut dan dados sandeg, gitu maksudnya. Nggih, sapunika atur titiang, suksma. Jadi apakah harus ada? Dalam sebuah konteks yadnya tidak ada bahasa harus, tapi ada yang istilahnya kewajiban. Ya, kewajiban. Yén ngelah baju, sing anggon baju kan, maong ya. Yén ngelah motor sing tegaan, motor-motoran ya. Yén ngelah mobil sing anggon, mobil-mobilan ya. Logika bermain banten. Nah, mangkin ketika kita berbicara, wartamana, artita, negata, ané pidan, né jani, né kal teka. Né pidan sing yang ada, mabulan ginting ya, jani sampun mabaju, jani ampun majas, itu kan adalah perubahan. Dengan kondisi seperti itu, kita tidak usah lagi berbicara pidan nak kéné, jani nak kéné, ampurayang. Ané pidan tu wenang patut anggén geguat, sesudah kita combine dengan kondisi keadaan sekarang. Yén suba pidan sing ngidang anggon di gumi jani, sing ngidang. Sangkaning contoh sastra, Widi Tatwa besik nika sesuduk né. Napi raos Widi Tatwa, Widi Tatwa besik, tetapi ketika diimplementasikan Widi Tatwa nika aba ka Sesetan, aba ka Padang Baé, sing nyak patuh. Karena setiap desa menika memiliki lokal genius drestanya masing-masing. Ya kan ya? Nah, itu yang perlu dipahami. Nah, mangkin yén pidan sing ada, mak jani harus ada, tidak ada bahasa seperti ini. Kembali kepada musyawarah mufakat, teori kesepakatan. Teori kesepakatan nika punapi? Mangkin punapi manggala, punapi jero mangku tur setios dané. Sederhana berpikir, kenapa harus membuat sandeg utawi pekudan? Supaya ada yang bertanggung jawab akan benda tersebut. Men sing lah kéto, kadung kayang-kayang, élah ya. Ah, kang niki tiang bang ngerehang, kang niki tiang bang nyolahang, ampura. Nyolahang sira dados. Tiang ling Sesetan niki, kang nyolahang Ida Betara dados, kéwala bisa jak dadi sing pang patut. Satu, tiang bisa sing ngigel. Yang kedua, karena niki barang sakral, ba sing tiang mawinten. Tiang anggon tiang sesuluh dumun, disubané tiang bisa ngigel, tiang ba bisa sampun mawinten, mangkin tiang matur kén dané jero mangku kén pukudan Ida Ratu, Tu Aji Mangku, dados tiang ngayahin niki, sing dadi Mang, nak suba ada pangayah, oh nggih, suksma. Sing dadi tiang kecewa. Niki sesuduk niki. Diastun tiang bisa, diastun tiang dadi, diastun tiang tamat mawinten sampun, men ten wénten restu tan dados. Niki sangkaning ketika iraga saha atur masesangi perlu dilihat proses ruang dan waktu. Iraga tu Betara yén tiang slamet, yén tiang menang, yén tiang kéné, tiang kan nyolah pelawat Ida Betara. Ampura, pelawat niki kan milik désa. Ngudiang iraga masesangi atas nama duén désa. Keliru nika, élingang. Sering terjadi seperti itu, yén tiang menang, tiang kan nyolah pelawat Ida Betara, ampurayang. Nah, niki duén désa sudah ada pemangku, sampun wénten nuénan, ten dados, yén raga ngelah Betara kedidian, lurusan. Nika logika bermain di tiang. Nah, ring sajeroning pamargi, tolong bedakan antara sadek pekudan dengan juru solah. Juru solah orang yang memumpuni di bidang sesolahan. Wenang patut sampun pragat. Yén pekudan utawi sadek, nika belum tentu bisa ngigel, tetapi bibit bobotnya jelas. Ampun. Karena ling pidan mula nak sing ada bisa ngigel tapi kasudi. Karena ragané bibitnya, bobotnya, terah keturunannya dan sebagainya. Karena ia sampun kasudi melanjutkan warisan tersebut, niki wenang patut pang bisa iraga melajah sembari iraga menjalani proses tersebut. Tapi kadang-kadang kan kaku nih, nak raga pekudan pidan, ada sing nilai nak raga keturunan pidan, oh tapi sing nyak melajah. Artinya kan ten jangkep ya. Nah, niki perlu dipahami dumun. Sing dadi raga ngorang pidan kéné pidan kéto kéwala jani teka tas ini ya. Adi kéto pekudan, adi sing nyak melajah ngigel, ampura dumun. Berarti kan harus dipahami dumun diri sendiri punika. Nah, mangkin apakah wajib kembaliang titiang ring pajuru? Kalau ingin benda ini seperti dulu lagi tanpa ada yang memiliki tanggung jawab penuh, durusang. Ya, kalau akan diangkat sadek utawi pekudan, durusang. Nika kesepakatan. Nggih, nika kesepakatan semeton sareng sami. Karena dalam konteks yadnya tidak harus ada. Nah, antara juru solah dan juru pundut, juru pundut nika ngiring kal melasti, sira dados mundut pangayah Ida Batara. Siu ada banyak désa, jak siu tadi. Kéwala inget yang masih, iraga kal ngayah mundut, bersih raga ling jumah, dan teka ling warung kopi langsung mundut, ampura niki. Ah, mejek kal lunga Ida Batara, tempek ija man ngayah, tempek kangin, tempek kawa. Otomatis tempek nika harus siaga satu, mabersih, melukat, harus dalam kondisi bersih. Sing nyanan raga tempek kangin mangayah, jak marung misi punya adik dan sebagainya pun ngayah, ampura niki. Tanda kutip, itu yang membuat rerep taksun Ida Batara. Boya ja Ida Batara né rerep, tapi pertiwi Ida Batara né rerep. Nyén ngranang ulian iraga. Nah, niki malih kembali kepada tatanan etika. Juru solah, juru pundut, sira dados diastun uling luar ngayah kéwala tetep dalam tatanan seleksi. Manten ngawang. Yén juru pekudan utawi sadek nika wenang patut disahkan. Nika. Mangkin apakah ané ngereh ring sétra nika dados sadek kembali? Ketika dia akan memberanikan dirinya ditunjuk untuk sebagai juru reh ring sétra, sudah ada kesepakatan sebelumnya. Kan ngéten ya dadosné. Sing dadi ngawag, tiang memang ngereh nika. Maproses durung, mawinten durung, tan tiang purun dipét pradé kauh tas salah satu warga, tembus tas. Nyén nyak tanggung jawab, prajuru majuk. Kejadian Rangda ring Karangasem tembus ring Kedaton, ring Negara, ring Bukit, utawi ring Seminyak, utawi ring Canggu. Napi menyebabkan? Karena kan keteledoran. Rangda niki sampun mapasupati, posisinya kan ring pura. Pura niki kan setiap hari sudah dijaga kesakralannya. Sing terkontaminasi. Tetapi ketika pekudan niki cepok kan mawinten, mulih biin, biin wawa-wiwi di warung, di jalan, di sekolah, dan lain sebagainya, biin ke pura, biin wawa-wiwi, biin ke pura. Apakah kita bisa menjamin kondisi kita tidak terkontaminasi? Degedeg? Belum tentu. Sakaning ada penyucian, ada pembersihan, ada pengelukatan. Wau saluk barongé Rangda né, baru aman. SOP-nya nih, oh. Makanya sing bedik ada Rangda tembus, adi tembus Rangda padahal ia suba mawinten, ia suba dadi sadek, karena ia sing ngerti sesanané sadek. Awak ragané ngaba? Di kesiman kan mati Rangda. Bukan Rangda sing sakti, bukan Rangda ten luih pasupatiné, karena niki SOP-nya tidak benar. Nah, mangkin, boya ja titiang, apa, membuat takut ring semeton kumargi. Kalau belum siap, durusang. Nggih, niki disepakati dumun karena titiang ten purun ngajakin. Nah, karena titiang cuma berpikir bagaimana caranya kita untuk menjaga, ya, menjaga apa yang sudah menjadi sebuah warisan. Iki yang perlu dipahami. Itu mantan beli suksma. Mangdene jero bendesa sareng prajuru desa, ritatkala aji puniki, mangda i jero pundut punika mangda becik-becik nyolahang Ida Betara. Sane kaping kalih, ritatkala nyolahang Ida Betara Ratu Gede, santukan Ida Betara Ratu Gede niki nenten pateh sakadi betara-betara sane siosan napi wastane pentas seni niki Ratu Gede sane patut suciang ring padang bai. Nah, ritatkala nyolahang Ratu Gede, mangdene diberikan batas punika, ritatkala nyolahang mangda nenten sampai di bawah pusat, itu usul titiang ring jero bendesa lan prajuru sareng sami. Sampun kenten, ritatkala nyolahang wenten raris iriki sesendon, sesendon puniki mangdene mamargi sakadi sane sampun-sampun. Dumun ritatkala aji wen. Nanging sesendon punika disetop sapunika. Sesendone punika disetop, mangkin margiang punika mangdene napi ja sane sampun-sampun nglantur mangda becik pisan. Adi nika masukan ring titiang, titiang aturang suksma. Om Santi, Santi, Santi. Kak, sering nggih, sering niki ring semeton kumargi. Mapan aku pragian Sang Hyang Siwa Nataraja, rikalaning aku angrangsuk kunang busana Siwa kang kinaran aku déwaning pragina. Kélingan. Kéling, Kak. Berarti sing ada bin luwih kén aku, aku pragina, aku déwaning Siwa. Ketika nyeluk orang dong, mapan aku pragian Hyang Hyang Durga Berawi, aku angesengsananing satru betau Durga tiang, Kak. Sing ada bin lian kéto. Kemudian kéto, mapan aku pragian Sang Sangkul Petak. Oh, aku pragian déwaning Rare Angon. Déwané ketika nguda, ketika menjalankan tugas tupoksi. Yén sing kéto Komang Indra né. Né Komang Indra né, sing Sang Hyang Durga né. Ampura, siring dumun. Manut ring jeroning pamargi katatuaning pragina, pramangku. Ada keték angka ané madan sesolahan, jén ané madan pepeson, jén ané madan pengawak, jén madan pengecet, jén madan pekan. Car nyor yer yor yor ir, Pak. Ika, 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 bapang barong deh, Kak. Lo, le, ne nyimar, Kak. Lo, le, lo, ne nyimar, Kak. Yén barong kéné, Kak, ampura niki. Lo, le, lo, lo, ne. Ne baik, ampura niki, niki, ne baik, barong ne. Karena ekspresi jiwa manusia yang diaplikasikan dalam sebuah bentuk karya seni. Lah, gitu. Anting-anting kunang usus, oh, Kak. Tan kena sot-sot upada lawa. Karena ragané pragian Siwa Nataraja, ragané pragian pragina. Tetapi ketika bani ragané pragian Siwa Nataraja, beli pemawintan sing. Nah, wenang kakek sir takut karena napi selama niki kan melihat bisa ja dadi sing pantes. Ya kan? Takut kakek karena pang sing kena sot-sot upadrawa ri suruh margi. Tiang benarkan. Tapi ketika niki sampun melewati proses, mawinten, mabersih, melajah, tiang kelirukan, luruskan mangkin. Lain ya? Ya kan? Sangkan punika pantes nak udah-udah sing saya, karena iraga sing nyak melajah dumun, iraga sing mawinten. Ya, niki yang dimaksud dengan sastra pingit, da kéto ning tenget, ya. Da kéto ning kena sot-sot upadrawa, adi kéto nak mula kéto. Padahal basa-basa punika srimit ajan. Adi kéto, Kak, mula kéto. Apa artin mula kéto? Apa né mula kéto né kal bakat? Ketika sudah diproses, sing ragu pelingsir biyen. Adi bani wayang ninggal kéto, pang nak ya suba melajah, yén iya ya bani, iya ya kena. Patuh cara ngigel jani. Wéh, jero, yén tiang ngigel, yén sing tiang misi kerauh, sing hidup. Dadi kerauh kéwala sadar. Kéné ngigel, Kak. Yén ngigel Topéng Arsa Wijaya bagus ya. Makenyem, biar jenang jelék. Tapi yén ngigel Rangda, harus kéné, Kak. Harus kéné ngigel. Tetapi ketika kéné, ketika kéné, ngeraja singa, ngeraja suara, tetap sadar. Sing dadi jemak barong, langsung jamak duur. No, keblok gedé to. Karena iraga sing bisa ngambekang taksu to. Jok teka barong Rangda, wah, gedang kerauh, telengah adané to, hampura dengan kutik, blok dan ngigel to. Ya kan? Berarti iraga sing bisa ngambekang taksu to. Kerauh né, wéh, men sing kéto sing greget, ampurayang. Bukan di sana tempat mencari greget. Tiang pang kuda ngrangda, makeber rasan bais ngrangda, yén seken, kéwala yén sing kéto, gitu ya sih. Ya, ini perlu sebuah proses. Makanya yén ngigel, tiang benarkan. Kéwala setelah diproses, nika perlu diluruskan. Sangkaning dalam geguat ngigel punika, wénten pabeson, pangawak, pagecet, pakaat, wénten ring sajeroning sesuduk, solah pang sing soléh, wenang patut malaksana sesuduk né beneh. Tapi yén sing nganggon sesuduk, soléh, lédat, mudiang I Wayan blok ajum iban ngigel misi kerauh paluang kéto. Mara menin barong buuk bana. Coba tawang ujan di tedun di Betara. Ampura men sing tedun grubug gumi tiang dot ngorta jak né kerauh to. Pas barong kudang ratus juta sik jani tedun dalam kondisi hujan, tiang dot ngorta jak né kerauh to. Manusia adalah makhluk ciptaan Tuhan paling sempurna, ngelah wiwéka. Da nyak uluk-uluk, ya kerauh mawinten sing, mabersih sing, saget kerauh. Déwana ketika samuan agung terjadi, secara sekala prajuru yang memiliki kewenangan, secara niskala tuaji mangku yang menduwe wewenangan. Yén kondisi di Pura Dalem, Mangku Dalem yang menduwe kewenangan. Niki kerja sesuai tupoksi. Ampura, yén titiang iwang ngojah ring sajeroning margi, sauning titiang asapunika ring sajeroning margi, titiang tan purun nyolahang riki, yén ten kalugra. Nah, pertanyaan nika titiang dukung. Tetapi, supaya pelingsir raga tidak ragu dengan kondisi apa itu, perlu kita proses secara baik dan benar. Karena nak beneh, raos nak odah, karena takut panak cucuné kena sosot upadrawa. Sing nutug tuuh. Nyén ja dadi pragina, mangku, dalang utawi setiosnyané, tan nginutin geguat sastra, dresta, pasti ten nutug tuuh, ten cenek tuuh istilahné. Buduh iya, sakit-sakit iya. Ampura nika. Nika. Nggih, suksma, Kak, ampura, terus. Yén ucapan kénten Betara Jero Gedé masih menjadi pertanyaan. Banyak yang menjadi pertanyaan. So, napi mawinan sapunika? Wénten juga pelaku-pelaku pamundut sané lingsir-lingsir kantun. Wénten. Inggih, jagi nika kamargiang durusang. Rikala jagi wiréh, nah, terus jagi aturang pangubakti sareng sami, Ida Betara jagi masolah sapunika. Nah, mangkin sané nyolahang punika sapunapi teknisnya, sirih sané paling kapertama, kaping kalih, dan seterusnya, dan seterusnya punika nénten wénten uningayang mangda nénten rikala sampun mamargi, akéh pitakén sira dumunan, sira sapunika, taler rikala ring sajeroning parhyangan, taler mangda sauninga sang pamundut sareng sami, sira patut sané ngrinin, sira sané jagi nglaksanayang indik pamargi-pamargi sané. Nah, sané dumun rikala ngereh ring sétra punika nak wénten ucapan akidik-kidik kénten. Pamekas ring betara-betari sané jagi katuran masupati ngereh rika ring uluning sétra utawi ring pamungan punika. Nah, adi baosé nganggén ucapan nyatu rasa punika. Titiang nglanturang malih kidik indik sadeg punika. Duaning iraga puniki kan wau mataki-taki indik pamargi sapunika. Ngiring mangkin puniki ngiring dumun kita, napi? Nglaca-laca, duaning nénten prasida antuk jagi pacang digelis, mangda prasida wénten sadeg sané mawasta jagi pacang, napi? Nyumekenang déwék, nyumekenang raga jagi pacang dados sadeg sapuniki. Ngiring dumun, alon-alon punika, sikiang dumun pikayuné sareng sami, gumanti taler titiang jagi ngiringang panglingsir, para jero mangku désa, taler prajuru désa sareng sami, minabda laca-laca dumun. Sakadi punika sané kaunggahang antuk Jero Komang, indik bébét, bobot, dan bibitnya punika mangda majanten dadosné. Nah, sané mangkin, sapasira sané gumanti juru solah sareng sami, Ngiring sareng-sareng dumun sareng sami. Sira sané wénten sampun kacawis ring sétra, ring sajeroning kahyangan désa, ring dang kahyangan désa. Ngiring punika margiang dumun minabta mataki-taki indik pamargi jagi pacang kawéntenan antuk sapasira jani pacang nyeledi puniki. Gumanti taler mangda sumeken sané kajujuh utawi sané ngangganin sadek mangda ragana yakti-yakti taler nyinahang mangda nénten dipaksa, mangda nénten terpaksa sapunika. Inggih, akadi punika titiang aturang galah waliang titiang minabta kalanturang antuk ngiring sareng-sareng nureksain utawi mencoba puniki sampun puput pralinggan pratiman Ida Betara, pelawatan Ida Betara. Inggih, suksma. Ambil sisir niki. Ki, sisir sik-sik. Oh. Ki, sisir sik-sik. Ampun, sebuat ban minyak orang ring sik. Niki sisir menék malu aba. Gamah ya, pang kena. Pang tan nyanan mabejel lima cara niki, ampura malih nyumunin mrada karena minyak orang ringnya kanti gempel di tengah. Ampun menék niki bersih sami, wau sisir yang rapi. Kénten cara nyicil, nyuang kurana jumah. Oh, benang jumah niki, oh, sisir. Setelah bersih niki sami, ragat niki, niki sampun dibuat katas, wau genahan. Wus genah nika ambil bedupa limang katih, bersih apa niki kan jero mangku, dudas ban dupa. Hati-hati pang tan puun. Nggih, niki dudas ban dupa, yén wénten minyak harum, cendana utawi napi, daging kedik manten, daging di lidah ne degek. Nggih. Kedik manten pang harum, wau linggihan. Yén nyemak rangda, sing dadi kéné nyemak, nggih, Mbak. Né seluk niki. Ki seluk niki. Oh. Ket gisi, Dek. Niki seluk beten. Oh, seluk beten niki, niki gisi, bah. Sing ba majambak rak barang. Ki prada-prada mau lah, permata asli. Ki jambak, seluk. Pak sik, mai. Sira kang rangda. Pak, mai, mai. Saluk, beli apa mau beli? Ah, oke, saluk masuk. Tabik. Mang, jelaskan nyaluk niki dari kiri dapat dari kanan niki. Bebas nika. Yang masalah nyaluk tidak ada masalah. Nggih. Ya bebas. Niki nyaluk. Setelah masuk niki, niki wénten bulu penyangkil ngoyong liman beliau. Ah, niki wénten bulu penyangkil. Bulu penyangkil niki. Oh, niki bulu penyangkil masuk. Niki bulu penyangkil wastane. Niki bulu penyangkil masuk. Oh, belan berambut dah. Kiri kanan. Nggih. Ki sesudukne, oh, niki nyaluk kan. Pun ampun. Kekerap nika pang ten terkesan ngelénténg. Biasane kan mapait kekerap, ah. Pilah kekerap nika dadi dua, gisi tengah-tengah. Dajak mabuaka ujung mungkin gisi kadang-kadang kan engsap regina. Jak mapait ba. Niki pilah dumun dadi dua, gisi seluk tengah-tengah. Ketika raga ngigel apapun nika bisa. Nika kekerap pedes sampai kekerap nika senjata nika runtuh utawi mapait di aspal. Cacat barang. Oh, niki. Ki sedikit tidaknya rangda niki. Punapi yo? Pas, Beli? Pas. Coba igelan, beluran jep. Oh. Ampun, ampun. Yén tiang secara undagi sampun nyurat mlekeng niki undagi utawi sulinggih nyurat malih. Kan kéné ini nanti aku mau besi-besi dikit. Kan ampun puput kekerap niki. Nggih, kekerap pun. Kekerap pun. Ampun lagi nggih. Pun. Kekerap nika, Mbak, igal kalau pemaksud-maksudnya ide peranda langsung aturin dekat alur itu. Kekerap niki. Nika masa, nggih. Masurat nggih. Yo, kéné ada dua nih. Kenapi tekak pesing. Oh, Pak, ya lah kan. Misalnya kan dulu, enten. Pun, sira malih mundut niki. Ha? Sira mundut padu segara dari sang. Coba nuwun, ampun. Ambil teknik sekali, wow, ambil. Patah. Jadi muka, tetap etika nika beli ya. Etika nika ambil, nika seluk beli, seluk ning beten. Samping kanan ada orang di sana, kiri kanan ada seluk. Ya, seluk mon beli. Jero tulik, Pak Tulik. Nah. Oh. Lihat bulu penyangkil nih. Hah? Di bulu penyangkil nih. Pun. Niki tali niki kari jero mangku. Niki kari tan purun tiang ngetep, tiang niki sampun nyekel ngatep. Wau getep kan niki, niki simbol dumun. Tapi niki sampun patén tepel lah, sang wénten simbol. Simbol kayang nika tan dados putus dumun. Ya, coba-coba dumun sané tiosan. Hati-hati nika. Tegak, Beli. Oh, boya aja wira. Nggih, ketika kita ingin mencoba semuanya sekalian kan mangda jangkep dumun. Karena niki barang niki belum diapa-apakan. Nggih, éling nika. Karena iraga sebagai baktin Ida Batara, warga sané kalebet, perlu iraga uning pamargi nika. Cingak dumun. Coba ngot, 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 ngot. Ngot full. Full. Full ngot. Eh, jangan payan, jangan kena. Ya, betul. Dia sing udang cenik mana sih rambut dia ni. Wah, ini mau buang kuburan.